Ég býð ykkur velkomin á þennan fræðslufund hérna sem ég ætla að kynna í staðan fyrir Birki sem forfallaður. Það Karl Kristinsson, yfirlæknir á Sýklateild Landspítalans og prófessor við Læknadeild HÍ sem ætlar að hafa fræðslufundi hérna í dag. Og titillinn á því er, eða á því erindinu er vaxandi sýklalyfjaónæmi ógnir lýðheilsu og landbúnað á Íslandi. Og það erindið tekið upp, þannig að ég byrja ykkur að vera kurteis og ekki vera minni læti. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Takk fyrir boðið. Ég er hérna að tala efni sem mér ansi hugleikið og búið að vera dálítið tíma og menn vita allir vandamálin varðandi sýklalyfjaónæmi á spítölunum en það eru færri sem gera sér grein fyrir því að þetta er miklu meira vandamál en það og þetta er semst, snýst eiginlega bara framtíð lýðheilsu í heiminum í dag og ég ætla svona að reyna að sýna ykkur fram að það og þannig að eftir þetta þá verður vandalega nokkur nærum þessa vá en við erum samt í góðri stöðu nokkur hér á Íslandi en þá allavega. En byrjaði að tala aðeins hérna sýkladeildina og næmi mönnum og fersviðin yfir í aleiminn og dýrin. Við höfum verið að gera náttúrulega næmispróf á bakteríum í áratugi á sýklaflæðideildinu á Landspítalanum og við fáum upplýsingar þar sjúklinga hvort sem er innilíkjandi á bráðamóttökum eða frá heilsugæslinu og höfuðborgarsvæðinu og þið eins og allir aðrir geti nálgast þessar upplýsingar á netinu. Og þarna síðan sem að sjáum því við erum með alveg það komið núna 2015 frá því að tók þessa mynd og alveg 1998 þannig að þarna með því að fara síðan inn ég til dæmis síðast að þá birtist þetta svona því sjáum einstaka bakteríur og næmi sem sagt síðasta árs og ársins þar á undan og breytingar þar á milli og síðan fyrir ákveðin lyf sýnum við þróun að dálítið aftur í tíman. Og þetta gerum við fyrir allar mikilvægustu sjúkdómsvaldandi bakteríur í mönnum. Og þessa bakteríur, svo pneumokokkarnir, eða streptokokkus pneumonía, er mikilvægasti sýkingavaldurinn í heilahimnubólgu, núnabólgu og bráðurinn miðeyrnabólgu. Það var talsvert vandamál hér á landi og nokkuð sérstakt, þannig að við vorum að vera vandamál hér á landi heldur andstæðar, í bakteríum sem var pneumokokkur sem var að valda eyrnabólgu. Og við sjáum það hér. Og þessari mynd að ónæmi gegn penisilyfjum og þessum helstu lyfjum sem hægt er að taka munn og orðið ansi hátt 40% þannig að það þurfti háskamta penisilyf meðferð til þess að með allir eyrnabólgurnar en á árið 2011 hófst bólusetning gegn pneumokokkunum og það er meðal annars gegn hjúpgerðum sem voru aðalega með ónæmið og með því að virka að það hjúpgerðir og fækka þeim hjúpgerðum þá hefur ónæmis minkatalsvert í kjölfarið og það er bara orðið mun betra núna eða er rétt 20% sem er allt annað og það er og sama tíma hefur eyrnabólgum fækkað og lungnabólgum í börnum og ífarandi sýkingum sjálfsögðu líka og varðandi ef við berum okkur sama við nákvæmlöndin að þá erum við alveg að pari við Norðurlöndin og stöndum betur að vígi heldur en suður og austur Evrópa. Og ég mun sýna nokkuð um svona kort af ónæmis ástandinu í Evrópu, því við erum aðlar hugsa það, varandi innflutningin á kjöti til dæmis. Og þetta eru upplýsingar sem eru á ESnet, að European Antimicrobial Resistance Surveillance System Network, og er með aðsetur í European Center for Disease Control í Stokkólmi eða Evrópsku sóttvarnamiðstöðinni og það gefa út þessa skýrslu árlega. Skýrslan fyrir 15 er alveg að koma út en því miður ekki komið þannig að þetta eru tölur sem ég sýni hér eru frá 2014. Staphylococcus aureus er mikilvæg sýkingavaldur í mönnum og dýrum og grúpa streptokokkar mikilvægasti í húð- og sárasýkingavaldurinn. Og hér sjáum við stöðuna á Íslandi, við erum nokkuð góðum mál og þarna eins og við eftir að sjá eftir þá eru Ísland og Norðurlöndin eins og Norðurlöndin helst standa yfirleitt nokkuð best. Ég sé hérna ég með að benda með örin það kemur ekki fram úr skjónum er það að nota þetta og það sjá náttúrulega ekki þeir sem eru
Þannig að það eru þetta þá staðanvarandi staff áruðus en það hefur verið talsverið aukning eins og þið kannski vitið að ónæmum staflokokkum í svínum í Danmörku og víðar en þetta ekki alveg algott því að við erum að berjast við með þýsilinn ónæma staff áruðus sem eru yfirleitt gerðan ónæm fyrir mörgum sýklalyfjum samtímis og við viljum ekki fá að þeir nái fótfestu á Íslandi við vitum ekki til þess að séu í landbúnaðinum en þeir, við erum stöðutt að fá tilfelli á landspítalanum og eins og sjáum við þetta er fjöldi tilfelli þarna á lóðrétt ásnum og við viljum einangra þessi sjúklingar eru einangraðir og við reynum að uppræta þessa bakteríu frá þeim ef þeir eru með hana og þeir fá síðan þannig að ef þeir koma aftur inn á spítalan þá eða þessi sjúklingar þurfa að vera í einangra til að við dreifum ekki út en við okkur hefur tekist að halda þessu mjög vilja skefjum og við erum með sama svona verklag eins og hinn Norðurlöndin og Holland þannig að þessu land skerast líka nokkuð verið út hvað tíðni MÓSA eða MRSA er lág E. coli algengast orsök þakfara sýkinga og þar er staðan svona, ég ætla aðeins að sýna hérna var þann tíð notkun, hvað sýklalífin geta skipt miklu máli, þetta er síbroflóksasin notkun, hún er mikið notað þetta líf síbroflóksasin er mikið notað í heiminum og ekki bara í mönnum heldur því miður mikið í landbúnaði líka ekki þó Íslandi og hérna er ég sjáum við notkununa eftir aldri sko þetta er undir 19 ára aldri svo til 60 og svo 60 ára eldri og þar er notkunin langsamlega mest þetta eru 2,3 staðlaði dagskamta per 1000 íbúa á dag það er þrefaldsmenni þessi og nánast ekki til börnum og við skoðum síðan ónæmi eftir aldri að þá er grænasúlurnar þær eru sem sagt í elstu aldurshópunum og sjáum, fyrir hinlifin er þetta mjög svipað en það sem notkunin mjög mismunandi er síbroflóksasinni hún er mest í eldurshópunum það sýnir sig mjög vel í þessu og þetta er bara enn ein staðfýrsingin sem þurftu náttúrulega ekki frekar sko en það er bara þannig að sýklalyfja notkun og sérstaklega mikil notkun tengist bara ónæmi þeim eru notað, þeim eru ónæmi og þetta er það sem við erum svona að sjá meira og meira líka núna það eru ónæmi sem tengist breiðvirkum beta-laktamasum og ESBL er enn skárðið það er Extended Spectrum Beta-Lactamases og íslenska er bara BBL það breiður ekki beta-laktamasar og þeir eru þannig að þeir virka í öll beta-laktanlíf og oft er ónæmi fyrir mörgum örum sýklalífum leið og einu lífin svona þessum breiðvirku lífum sem virka á eru svo kallu karbapenem líf þannig að núna ef það eru alvarlega veikur sjúklingur á gjörgjarslið að fær blóðsýkja kosar liðis að þá er þeir yfirleitt settir á karbapenem sýklalíf af því að þessir breiðvirku beta-laktamasar eru orðnir algengir og við skoðum ástandið í Evrópu og það sjáum við þarna að Ísland er sér á parti og þá er ekki bara við Suður-Evrópu heldur við erum stendum betur heldur en Norðurlandi þó að þau séu nú langsamlega best við erum með hlutfallslega lítið af breiðvirku beta-laktamasar þetta er ekki eitt bara þetta er bara ónæmi fyrir þriðju kynslu á kefalosporinu sem er oft svona það er ekki allir sem er ónæmi fyrir því sem er myndað beta-laktamasana en þetta er besta aðferðin sem við höfum til þess að bera saman á milli og hefur svona nokkurn veginn samansvöru og svo er í önnur baktería sem er náskilt E. coli eða klebsiella og þetta er ónæmi fyrir henni og þið sjáum hvað ástandið er orðið stæmt hérna í suður og austur Evrópu en aftur á móti hvað Ísland sker sig mjög sterkt úr þarna þessi sýnir ykkur mörg svona þessa myndir sem bara til þess að undirstrika það hvað við hér erum ennþá í góðum málum á Íslandi því að ESBL tengist ekki bara á þessi E. coli þetta er baktería sem er ekki bara í mönnum þetta er líka baktería sem er í dýrum þetta er bara í þarmaflóra manna og dýra Nú þetta mikla ónæmi sem við sjáum hér fyrir þriðju kynslu á keflosporunum og er þessi breiðvirkju beta-laktamasas það þýðir það rauninni að menn hafa farið að nota þessi karbapenisýklalyf eins og ég var að segja við notum í gjörgæslu í blóðsýkingum miklu meira þannig að það er að koma ónæmi fyrir því
þeim lifir líka eins og kemur að eftir sér, því miður og það verður til þess að, við erum náttúrulega búin að vera að hrópa á hjálp eiginlega að þetta, við erum að gera eitthvað í þessari þróun lengi en alltaf er þetta stigmagnast og þarna í maí 2015 þá er alþjóða heilbrigðisstofnunin gefur út þessar yfirlýsingar og Global Action Plan og getum nú lesið þetta sem stendur þarna og þetta er sem að Stadtheimar Global Resistance Crisis that must be managed with the utmost urgency þannig að það er nú varla hægt að taka sterkar til orðar en þetta og hér er eins og sjáðu þessi næst sko hér er verið að undirstrika það að það er ekki nóg að horfa þessast bara menn við verðum að hafa þetta One Health Approach og núna í september síðastliðnum þá var það bara eftir að G20 þjóðirnar voru búin að ræða þetta líka að þá er þetta hafa allar þjóðir saminu þjóðan að undirrita sáttmála um það að aðhafast virkanhátt gegn sýklalyfjaónæmi ég hef ekki séð sjálfa skýrsluna sem var undirrituð en allavega þetta er komið á það stig mennum fara að sjá það líka að ef ekkert verið að gert það þá hefur þetta ekki bara afleiðing af annað til lýðhils heldur líka fjárhags mjög gríðaleg fjárhagsáhrif fyrir heiminn nú hérna varðandi skilgreiningar sem ég ætla að koma aðeins inn á að við tölum oft fjölónæmar bakteríur og þá erum við að tala það sem skilgreint á íslensku sem ónæmi fyrir þremur eða fleiri sýklalyfjum og multiresistant á ensku þetta svona algeng skilgreining á fjölónæmi fjölónæmar bakteríur eru algengar á Íslandi í sumum eins og það hlutfallsalgengar en ekki eins algengar eins og sáuð á öðrum löndum en svo erum við komnar þarna sem eru nær alónæmar bakteríur og eru extensively resistant og það eru ónæm fyrir öllum sýklalyfjunum með einu eða tveimur og er þá helst sko kólistín sem virkar á þær eða tíkasýklin og kólistín er það lyf í löndum þar sem að slíkt ónæmi er algengt að þá er farið að nota kólistín mjög mikið og það er bara sýklalyf eins og að segja of last resort það er það bara síðasta hálmstráið til þess að meðhandla sjúklingar sem eru sýktir af völdu þessum nær alónæmu bakteríum En svo eru líka til, sem betur verið ekki algengar en þá, en það eru alónæmar bakteríur eru til, sem eru ónæmar fyrir öllum þekktum sýklalyfjum. Við bara byggjum að minna þessu með kólistínu, við komum betur að því eftir, en það er notað einmitt í þeim bakteríum, það sem þessi karbapenin sem myndast, og ég var að segja að karbapeninlyfin væri notað mikið á gjörgjöfstu deildum, meðal annars hér það sem þessi ESBL, eða breiðvirku beta lattamannsörnur algengir, þá notað með þessi lyf. Því að þau virka alltaf virka gegn þessu breiðvirku beta-laktamasum en svo koma þessi karbapenemasa til sögunar og þau brjóta niður öll beta-laktamsýklalíf líka þessi karbapenemlíf sem að eru reyni hér á end þá í og Norðurlöndanum eru svona aðalífi alveg sýkingum og því miður eru þetta líka oft ónæm fyrir öðrum sýklalífum og eru oft þá nær alónæm fallandi undir það Þessir eru, eins og í sýningur vættir, hafa verið að breiðast rátt út heiminn og það er þetta kólistinlif sem er þá síðasta hálmstráið. Þetta sýnir mynd sem sagt sem að, eða grein sem að byrtist hérna 2011 og segir DOS Broad Spectrum Beta Lactam Resistance due to NDM1 Heraldi End of Antibiotic Era for treatment of infections caused by gram-negative bacteria. Það er einmitt þessi gram-neikvæðu bakteríu sem er aðal vandamála í dag. Við höfum ákveðin sýklalyf ennþá gegn mósunum, þessi stafárus og streftokokkum, en það eru þessi gram-neikvæðu bakteríu og þá sérstaklega eru að hugsa um E. coli og skildar bakteríu sem eru vandamálið. Og hér segjum við fjölda að þetta er sem sagt komið í allar heimsálfur og hérna líka og hérna skýrsla sem að byggt þetta nýjasta skýrslan sem við byggðum á gögnum frá löndum í Evrópu og þar sjáum við að Ísland er eina landið þar sem er ekki hafa ekki fundist karbapenemasa myndandi bakteríur í mönnum og ég veit ekki hvað á að treysta þessu hérna í þessum bakkanlöndum hérna, en allavega þetta er það sem var þekkt og við erum að leita virta í hinlöndin hafa kannski ekki verið að gera það Þannig að þetta var
byrtist sem sagt í svona í september og oktober í Eurosurveillance en bara svipaleit og þetta byrtist þetta var eiginlega ný komið út að þá að þá hérna greindist fyrsta tilfellið á Íslandi það var drengur frá Filippseyjum sem að hafði verið á sjúkrahúsi sem sagt þar og svo kom annað tilfelli stuttur seinna sem að Íslendingur hafði verið á sjúkrahúsi á Spáni og síðan við vitum tilfelli að vassit þetta ekki enterobakteríasi kóli þetta gram neikva baktería ekki skild þessum hérna og það hafa greinst tilfelli af henni áður en þarna sem sagt komin tvö tilfelli af þessum bakteríum á Íslandi þessi náttúrulega voru báðir einangraðir og við vitum ekki til þess að það hafi breiðst út En eru þeir frá með það? Það ég hef að veit ég hvort það hefur verið leitað að því en venjulega bera með þetta einhverja vikur mánuði sko og geta verið lengur en vonandi losa þessi við það Nú hérna eins og sáu það voru þetta allt einstaklingar sem voru að koma frá Erlendisvá þetta voru greinast að þessi stofnar höfðu ekki farið í þessar sjúklinga á Íslandi enda er það þetta ein og margar fleiri grein að sína fram á það að ferðalög til útlanda auka mjög áhættan á fjölónamar enterobakteríasi og í þessu rannsóknum það getur talað að tærja þetta en yfir 20% af þeim sem fara í ferðalög sérstaklega til Asíu að þeir fá í sig fjölónama bakteríur og það hvort sem eru á sjúkrahúsi ekki það bara hreinlega vegna þess að þetta í umhverfinu þetta í matvælan þetta ekki endalega bara á spítalanum og á þetta eigst líka ef hann fá ferðamannu niðurgang eða taka sýklalyf og hér einmitt önnur nýleg grein sem sagði frá kollegum okkar í Finnlandi og þar niðurstöðan sú að TD sem þá travelist dæri eða ferðamanna niðurgangur áhættu þáttur og allt og ef menn taka sem sagt sýklalyf við ferðamanna niðurgangi að þá sem sagt alltaf 80% sem að fá þessa breiðvirku bakteríu sem eru með breiðvirka beta laktamassa þannig að bara svo því við það verum að reyna náttúrulega að segja læknum þetta alltaf svo liðis að eður að fara til Indlands eða Kína eða Afríku eða eitthvað svo liðis að þá eru forvartan sýklalyf með eða við bara venjuleg ferðamanna niðurgangi þá aukið bara líkutur á því að fáið þessar fjölónunum bakteríu og það getur verið slæmt eða þurfa að fara sjúkrahús eitthvað svo liðis þannig að við mælum ekki með því en náttúrulega ef mér fá mjög slæmar og verða mjög mikið veikir að það verða með kannski að gera það því að það ekkert bara að ræða og þá bara spurning hvort það virkar eða ekki en út af þessu hérna þá erum við með ákveðna reglur það þeir sem að verða að ferða lönd til útlanda og sérstaklega þeir sem að verða á spítulum að þeir fara í einangrun áður en leggjast inn á deildir þeir fara í einangrun eða á deildum eða í blóðmóttökunni og við tökum síðan skimræktan af þeim til að leita þessu fjölónum með bakteríu og þið sjáum þarna að þessa skimræktunum hefur fjölgað gríðalega mikið þannig að þetta eru stór hluti af okkar vinnu á sýklafræðadeildinni það er bara eining, það er bara eitt starfsmaður bara fast á fullu í þessu og þarna eru þeirra leiðbeiningar sem við erum með að hefur sjúklingur sem á leggjast inn ferðast á síðustu 6 mánuði til landa utan Evrópu eða Bandaríkjana óháð notkun á heilbrigðisþjónustu að þá leitir það sem breiðvirku beta-laktamassum og þessum karbapenemassum þannig að við erum að fylgjast eins vel og við getum með þessu á hérna á landspítalanum og öðru sjúkrahúsum í fólki við fengum náttúrulega fullt að sýna núna eftir rútuslysið það er að vera að leita náttúrulega það voru útlendingar sem kom frá Kína og það er til vandamál líka með flóttum ok, þá ætlum ég að þá snúum við okkur að landbúnaðinum og þar hefur heilmikið verið að breytast og mikið að breytast miklu meira heldur en kannski á sér stað hér og við gerum okkur grein fyrir hér á Íslandi en mannfjöldin hefur nefnilega verið að aukast svo gríðalega mikið og ekki bara það heldur er meiri krafa um kjöt í þróunarlöndunum þannig að kjötneyslan hefur aukist margfalt og til að annað eftirspurn og geta búið ótrúlega kjöt
þá er það bara versmiðubúkarinn sem tekið við. Og ég hef nú ekki því miður ekki nýja tölu, ég fann þetta hefur World Watch Institute gögn frá 2006 og þetta hefur væntanlega hækkað og þá sjáum við glögglega hvað versmiðu framleiðsla á kjöti á stórt hlutfall af kjötframleiðslunni. Einn kjúklingaframleiðandi sem er í Saudi-Arabíu og reyndar vinur minn er hérna forstjóri yfir þeim hérna sem þekkja hann kannski Íslendingur en þeir framleiða sem sagt 400.000 kjúklinga á dag og þeir náttúrulega er að senda þetta úr landi og þannig er það með versmið þegar þetta er bara selt bara hver sem vill kaupa og alþjóða heilbrigðisstofnun áætlar sem þetta meira en helmingur sýklalyfja framleiddur í heiminum sem notuðu á verksmiðjubúkurum ég veit ég hvort að bara, þetta er alveg ótrúlegt meira en helmingur sýklalyfja er notaður og þetta er ekki að því að séu veikindi þetta er til þess að örfa vöxtin og sjá hvað notuðu í Bandaríkjunum 29 milljón pundum 80% eru sett í animal feed og það talaði það að jafnvel þóttu myndi stoppa alla sýklalyfja notkum í mönnum í Bandaríkjunum í dag þá myndin heilt að notkun Bandaríkjamanna á sýklalyfjum bara minkum 20% Bretlandi og hvað verður þessi sýklalyf? Þau fara náttúrulega í skítin ekki satt, og hvað verður svo í skítin? Það nú eitt af vandamálunum og þetta vandamál víða í heiminum í dag auðvitað fer þetta út í umhverfi sjáum það, það verður að dreifa þessu með lífrænum áburði og þetta fer í sattræðir sem að fer út í grunnvatni og svo framvegis. Sýklalyfjum er sem mun meiri í dýrum heldur en mönnum í víðaskvar og alls, það er bannað núna síðan 2006 að nota sýklalyfjum til vaxtarörunar í Evrópu en ekki annars staðar. Og það er náttúrulega viðskiptur svona minn sem gera það verkum að það er mjög erfitt að fá þessu breytt þess að við í Bandaríkjunum. En það er meira sig í Evrópu, sko, ef við skoðum hvað er notað eftir, við komum að því eftir. Að við teljum að þeir menn séu að fara fram í því kannski semstöðar. Áhrifin eru sem sagt svo að þetta fer út í umhverfið og það hefur leitt til sem sagt vandamála sjálfsögðu. Og þetta getur borist með ríki og vindi líka, þannig að ef eitt bú notar mikið að sýklalyfjum og ekki það við hliðina, þá er, ef það eru borið á landi og annað slíkt og síðan þotnar þetta í þurki og svo ríkur þetta upp í vindi og getur borist þannig. Og þetta er náttúrulega stærsta vandamáli þar sem er með þéttbýli manna og dýra og ekki sísta sem að skólp er vandamál og það er nú víða eins og sjáum hérna næstu mynd. Við erum alveg til fyrirmyndar hér á Íslandi. Sjáum við þarna Gvendabrunna, við höfum alveg tandur reynt vatn sem bara dæmi og svo fullkomið skólprinsinu hverfi sem komið á víðaskvarlandinu. En þetta er staðrættin víðast í Evrópu í dag og það er ekki allir sem að hafa, við geta nota þetta lindar vatn, heldur nota endurinni vatn og til dæmis í víðar lítur vatnin svona út sem er notað í landbúnaði. Þetta er reyna tæri vatni er notað í fólki, þetta er þetta hreinsa vatn. En að staðan er misjöfn og svona breyðist þetta út sem sjáum hér það eru sýklalyfin fara í menn og dýr og það fer síðast yfir í og endanum yfir í umhverfið en sýklalyfjamengun getur líka verið annar, frá öðru heldur en bara dýrum og mönnum að þetta getur líka komið frá lyfjaframleiðslu ef það er eitthvað inn í þeim málum að þá er staðan sú að lyfjaframleiðslu fyrirtæki að þau hafa öll flust af frá Evrópu Bandaríkjunum og innvætturlöndunum í þróunarlöndin vegna þess að þar eru umhverfislöggjöfin ekki næstu því en ströng þannig að það er þetta framleiða lyfin miklu ódýrar heldur en fyrir utan það vinnuaflið er náttúrulega ódýrara líka menn hafa fundið sem sagt mikið af sýklalyfjum sem sagt nálægt þessum lyfjaverksmiðjum og þetta er við lyfjaverksmiðjum Hyderabad á Indlandi hérna þetta banda bara þetta er þetta síbrófloxasín sem er eitt af mikilvægastu sýklalyfjum sem notaði í mönnu
þetta er styrkurinn í grunnvatninu fyrir neðan vestmiðunar. Þetta er svo talsvert hærra heldur en er í blóði sjúkling sem að taka inn sýklalyfin vegna meðferðar. Og þetta því miður lyf sem að brotnar. Þetta frárennslur úr vestmiðunni? Já, þetta, já, kemur vegna frárennslur úr vestmiðunni. Og þetta hefur náttúrulega áhrif, sko, þetta er ekki hítarabat. Hérna er talað sko, dreifingur þessu NDM1 hóstu bakteríu. Það eru enterobakteríu sem eða kóli sem innihalda þessa karbapenemasa. Og þetta eru NDM1 sem eru New Delhi Metal og Beta Lactamase sem eru næral ónæmar. Og hér er, þetta eru tökustæðir sem þetta fangst í skólpi eða grunnvatni, í þessu grænustæðir. Og hér er það í drykkjavatni. Þannig þið sjáum að þetta er ansi útbreitt og að því að þessum tíma, þessi grein virtist minnum við hérna á 2011, á þeim tíma var áætlað að minnstu kosti 1 milljón indverja væru með þessa bakteríu í sér. Ok, þá kom það nýjum kafla. Já, ég kannski verið aðeins, vonu ég fari ekki mikið fram við þeir. En hérna þannig að þetta er grein sem var birtist í november 2015, það er tæft ár síðan. Og þar verður þessi, finnst þessi kólistin ónæmi. Minna að ég var að tala það að kólistin væri síðasta hálmstráið. Kólistin ónæmi hefur verið þekkt. Ok, og mikill notkun veldur kólistin ónæmi og þetta líf sem var notað talsvit í gamla daga en var hægt að nota í mönnum að því að það var mögaverkanir sem maður vildi ekki hafa. Og en í þessu tilfelli þá fannst plasmíð sem innihélt þetta gen sem að veldur kólistin ónæmi. Og það fannst í 15% sína hráðakjöti, aðli svínakjúklingum, 21% frá dýrum og líka frá innilegjandi sjúklingum og sjúkrós. Hvað áhrif er þetta? Það náttúrulega hefur, það er óumflýjanlegt að þessi plasmíð muni berast yfir í enterobakteríu eða kóli sem eru með karbapenemasana. Og ef þessar bakteríur eru með hvorra tveggja ónæmisgeni, þá er ekkert eftir. Þá er ekkert hamstrá eftir. Og svo spurning hvað þetta plasmíð dreifist hratt heiminn og mikilvægt að takmarka kólistins í labbúinni. En á síðustu mánuðum, bara eftir þetta, að menn geta með því að fara í gagnagrunna sína, fara í helgina raðgreina bakteríu svo mikið og menn geyma þau gagna að tala bara í tölvónu sína. Og þessir hérna, rannsakendur hér, þeir byrtu hérna, gena raðirnar, eða hérna, aminsu raðirnar, þannig að það var þetta leita þessu í þessum bönkum. Og það fyrir ekki, þannig að þannig og hérna, já, þessi glemdi að segja, hérna bara minna það hvað Kína framleiði mikið og kólistin er notað 12 tonn í landbúnaði aðli Kína. En það sem ég ætla að segja útbreiðslan, að menn eru búin að finna þetta eil allstaðar, það sem menn leitað í. Hérna eru, það er sem, þetta er lög Danmörk, Holland, Frakland, Spott, Bretland. Og þetta finnst hefur að finnast í kjúklingum, hérna í Danmörku fannst þetta í bæði mönnum og í kjúklingar sem hefur flutt inn frá Evrópusambandinu. En það er spurning hvort að hvaðan komu þeir og svo eru menn sem sagt búnir að finna þetta er nokkuð síðan þessi grein var byrkt og maður hefur stemma þessu ári en menn í maí að þekka svolítið þessu ári og þá er þetta bláa að það eru sem sagt í maður ekki bara, já græna er fóður, food animals, eftir sem gult og bláa menn. Og það hefur komið græna núna, þetta er Suður Ameríku líka. Og þetta þannig núna bara í morgun. Þetta er handrið sem er búið að samþykja, ekki komið almenna til birtingar. Þetta eru rannsakendur frá Frakklandi. Og þeirra niðurstaða sem er svo að þeir eru búin að finna þetta MCR1 sem er þetta gen, plasmíða gen, með því að fara aftur í tíman að það hefur verið til staðar síðan 2004 og í Kína er reynda búið að vera til staðar enn lengur þannig að spurning kom þetta upp alveg frá Kína eða var þetta til að vera minna stöðum en allavega þetta finnst í þetta er plasmíð og það er að greinlega dreifa sér á milli E. coli stofna og jafnilega annara bakteríu þá er svona lokakaflinn í þessu hjá mér ég ætla að gera svona alveg svona lengi en hérna sjáuði sýklalyfjanotkun til vaxtarörfunum bönnum í Evrópu en sýklalyfjanotkun er samt mjög mismunandi í Evrópu og Ísland er sem sagt hérna er langlægst með Noregi hérna sjáum hvað Spánn
er rosalega hátt, Ítalía og Cyprus. Þannig ég trúi því ekki að þetta sé allt þessi munur sé að því að þessi miklu veikari við þessi dýr. Þetta bara því að menn að nota lifin til vaxtarörunar. Og menn að nota, sem þessi sáu hér, polymixins, þetta græna, það að sama lifaflokku kólistin. Kólistin sem nota hérna á Spáni og Ítalíu og þessum löndum sem nota mest. Hérna getur séð samanburð, þetta fylgir dáttið aðeins síklaði við notkun í mönnum. Að það langmest notað að síklaði mönnum í Suður- og Austur-Evrópu og það sama á við viljum landbúnaði. Og ef við skoðum, þá var ekkit, við skoðum ónæmisast í E. coli í kjúklingum, að þá er ekkit skrýtið að ónæmi langmest í af þessum löndum sem er samanburður hér. Af Norðurlöndunum þá notaði Danmörk mest á síklalyfjum, en einhvað síður þá var næmi langbest í Danmörku og sjáðu hvað er langbest á Spáni, það sérst grænt ekki neitt ónæmi og þeir sem eru með dökkustu töluna þeir með ónæmi fyrir nýju síklalyfjum. Þannig að viljum við fá kjúklinga frá Spáni? Nei. Ok, forðabúr er eins og þetta er forðabúr fjólónam gramma neikvara bastabakti eru sem bæði meldingafæri dýra og manna og þetta bara hluti af eðlu flórunar og það sem sagt vandinn að þeir einstaklingar sem koma með þessa bakteríur erlendir frá eða hvað sem þeir vita ekki af því þetta bara hluti af eðlu erfur flórunni það ekki nema sem við svo óhefnir við þurfum að fara inn á spítali í aðgerð eitthvað svo lýs og fá kannski sýkingar þessu og þetta gerist sem þetta bæðist best með menguð umhverfi getur verið ferðamönnum og svo þessi alþjóðlega verslun með matvæli sem er hefur aldrei verið eins umfangsmikil og í heiminum í dag og alltaf aukast og þið þekkti kannski þessa stóru hópsýkingu sem var í Þýskalandi hérna fyrir nokkrum árum síðan og menn vissi ekkert hvaðan þetta kom þetta var ónæm baktería sem valdi blóðu og niðurgangi og nýrnabjölum og það dóu nokkur einstaklingar og það var tók langa tíma en það var endanum rakið þótt að vera framleitt og sem sagt framleitt í Evrópu að þá voru fræin fyrir þessum hérna baunaspyrjá framleitt í Þýskalandi nei framleitt í komið frá Egyptalandi þá framleitt í Þýskalandi þannig að þetta bara til að undirstrika það að þó að vara sér framleitt í Evrópu að þá voru kannski ekki öll upprunni þaðan hérna eru nýjustu tölur sko sem að ég fann hérna hagstofinni þetta sem sagt kjötneysla framleiðsla og innflutt kjöt á Íslandi ára 2015 það sem að kindakjöt, nautakjöt, svínakjöt og alifuglakjöt það sem kom mér á óvart þegar ég sá þessar tölur var að við erum að flytja inn 920 tonn af kjúklingakjöti á ári og þetta er talsett umfram þann kvóta sem talaði með frumvarpinu núna og þegar menn vilja auka þennan kvóta enn frekar þetta er samt frosin kjúklingur þetta er 11% af kjúklingum í landinu þá ef við leggjum þetta saman það að frista kjúklingin hefur æskilega áhrif varðandi kampýlóbakter það minka líka utan að fá kampýlóbakter sýkingu og þess að með fristingin meðan annars ef er einhver tengt einhverjum hópsýkingu en fristingin hún ver kólíin með ónæmið þannig að ef eitthvað er þá lifir hann bara lengur og svo þegar á að þýðan þá er þetta meira umfjöllun þannig að handfjöllun þannig að það má segja að fristur kjúklingur er í síst skári ef við erum að hugsa um sýklalyfi og ónæmi. Og ég bara hérna grein sem að Þórun, dótturverkefni hennar hérna, mikta hans í það við fundum ónæmakóli í kjúklingum og svo í mönnum sem var sömu stofngerðum og varum að spá ég af hverju þetta væri og með frekar rannsókun með þá komst að því að þetta hafði komið frá fóðri sem að hafi það vantlega ekki verið hita meðanlega á fullnægjandi hátt. Það sem bara annar hluti sem við megum ekki gleyma, það að við erum að flytja en gríðarlega mikið magna fóðri sem að getur innihaldið ónæmi. Og þarna ég sá nú í áskýrslu MAST, sko, hvað er flutt verið svona sundulega frá, ég skýrslu frá 2011, ég fann ekki nýrri, en ég fann hérna þetta að innflutningur á fóðri 2015, hefur aukist talsveit, það eru 127.000 tonn. Ég veit ekki hvort þetta er rétt, mér þetta ótrúlega háar tölur. En þannig að við þurfum að huga þessu líka. Þannig að í samantekt
að þá er þetta semst ætla að finnum ég og ég býstu að þið séu sammála mér eftir að hafa hortið á þessu gögn að þá er þetta raunveruleg og þetta berst með ferðamönnum, matvæli, fóðri það mjög mikilvægt að fylgjast með innflutningi á ferskum matvælum og dýrafóðri og ferskum, ég getum alveg satt fristum líka og athuga satt að sýklalyfja ónæmi og eftirlit mikilvægt með sýklalyfja ónæmi í dýrum fóðri og dýraafurðir hér á landi við viljum vita hvernig þetta hér og við viljum vekja almenning til umhugsunar því eins og það gerast í Bandaríkjunum til dæmis að þá er þetta byrja að breytast vegna þess að neytendur eru meðvitaðir og þeir eru farnir að vera sniðganga ákveðna matvælakeðjur sem vitað að þeir nota kjöt sem hefur verið framleitt með sýklalyfjum til vaxtarörvunar eins og til dæmis McDonald's og þetta þýðir fyrir okkur Íslendinga ef að verður flutt inn kjöt og jafnast að þetta verður ekki þá er upprunamerking á matvælum gríðarlega mikilvægt til þess að menn geti tekið upplýst ákvörðun um það hvað þið setja ofan í sig en við viljum Ísland raunni eins og sáuð alveg einstakt hvað var það hreinleika það ekkert annað land svona á norðurslóðum þessu eins lítið af örverum í umhverfinu í lækjum og vötnum eins og Íslandi kannski engi samanburð að hef heldur á suðurhveli þannig við erum í rauninni alveg í einstakri aðstöðu og við höfum tök á að við erum eiga við höfum tök á að gera eitthvað í þessu og við að það er engin ný sýklalyf að koma á markaðinn sem virka á gramneika bakteríur þá finnst mér þetta ekki spurning að við eigum að leggja áherslu á þetta Takk eiginlega alveg ógislegt spurninga við kall Einar Nú reynaði með að við sér búin að lesa þetta yfir raunsustöðum og bólitíkum þar hafi hægt eftir aftur á og þannig eins og því er þetta síðast eitthvað inn eða erum þetta ekki alveg náðu utanum bóskæði Það hérna, þetta síðast inn, jú, smátt og smátt, en maður fær næri ekki alltaf áheyrt þeirra sem að þurfa að hlusta og ég veit að það bara þannig að með stjórnmálamenn að það síðast inn hjá þeim, þeir heyra það sem þeir vilja heyra og ekki kannski hitt sem er gegn þeirra hagsmunum fyrir en að neytendur fara að kalla á þetta þannig að við fagmennir öll og sögum almenningur þarf að kalla á einhver aðgerðir fyrir hlusta ekki að stórnum menn Kanski, Sigur Pál Petja það eru áherður að leggja þarna líka bara að grípa boltan það sem að var endað núna að hérna ég seti í nefnd sem að þetta SUS-hópur samstarfsnefndum stjórnskipur samstarfsnefndum sóttvarnir og þar var þetta tekið upp þessi þetta málefni áhyggjur að lögja þóli og þetta komið til Sameinuðu þjóðanna að þetta ekkert umræðum í standinn en það er þetta fagfólksins. Við fengum fund með landbúnaðarráðuneytinu, þar sem SUS-nefndin og velferðarráðuneytinu. Niðurstaða þess fundar var að það skyldi skipa af starfshóp til þess að ráðleggja íslenskum stjórnvöldum nauðsynleg skref á næstunni. Sá hópur hefur ekki verið skipar ennþá. Það tafðist skipin í þann hóp vegna miskilnings í menntamálaráðuneytinu og ég hafði lagt á það áherslu að Keldur kæmi inn í þennan hóp. Menntamálaráðuneytið vissi ekkert mig, Lilja Þór, hvað er það? Nei. Þannig að það vissi ekki hvað þið gera með hann, en allavega hérna er Keldur núna búin að skipa sendfulltrúa og þá eftir að skipa nefndinu. Ég er líka sýttar kynnef á landbúnaðarráðuneytinu og Þórólfur af velferðarráðuneytinu. En það er alltaf til þeim fer, ég veit ekki hvað ég verða. Þannig að hún fennu vonandi að stað og þessi hópur á að koma með einhverja svona grófa aðgerða á okkur ríkisum Íslands. Ég fekk í sumar lyfjastefnu Íslands til umsagnar. Þetta var þing sem látum að til það. Ég veit ekki hver skrifaði hana, en athugasemd mín við þá lyfjastefnu var að manda tvo kafla í þessa lyfjastefnu. Það vantar að það var ekki eitt orð um dýralyf, það var ekki eitt orð um lyfja ónæmi eða lyfja þor. Það er með ólíkindum. Þetta er lyfja stefna á Íslandi 2020. Já. Þannig þá sagði þetta spurningunni, það er erfitt að ná yfir þeirra sem að þurfa að fá þessi skilaboð.
en við erum að vinna mjög hart á því. Ég veist að jákvætt þó að sé bara nefnd að þá er það alltaf fyrsta skrefið. Fyrsta skrefið var komið upp á þann lefið og þetta bara ráðuneytisnefnd. Gott að heyra það. En það tvennt svona sem ég myndi nú vilja aðeins vekja athygli á og bara takk fyrir hérna erindi, þetta orðið tímatölu. En það sko að við verðum sem það fólk að tala svo skýrt að það að gefa dýrum lif ekki sama og að lif sér í andrum. Þannig að það útskólunartími og það leita svo fyrir aðlengja leið. Þannig að við verðum að myndi svo hans með dýrfæðna lif, kjötsneið og það fyrir fólk. Þannig að fólk má ekki skilja það að sé að fá lif. Það fólk eru þar oft saman sýklalyfja, ónæmi og sýklalyfjum. Það verðum að tala mjög skýrt af þessu. Og hins vegar glæðan sem að þú settur upp þarna og hafðir textan að þetta væri vaxtakvetjandi notkun á lyfjum. Mm-hmm. Það er bannað í Evrópu að þú var þetta sem vaxtakvetjandi. Lyfjanotkunni mikil, þú sérst ekki trúa því að það væri vegna sjúkdómastöðu. Þessi miklu munur, já. Ég var að samt og mér veist að ég myndi að maður sem mjög mikið spurningum ekki við að setja þetta svona fram. Þú getur haft efasendurum þetta sem það sko. En við því að förum eftir nákvæmlega sömu reglum eins og annar lönd. Já, já, ég segi. Ég veit ekki hvort að það sé svo mikið brotið, ég er okkur veit ég. Ég nota nú. Sko, ég hef efasendur vegna þess að það búið að vera mjög lengi bannað að gefa sýklalyf frá apotekum ávísunar lyfjaávísunar frá læknum. Mm-hmm. Okay, þið þurfum ekki annað en að fara í apotek á Spáni til að sjá að þetta er brotið þar. Mm-hmm. Þetta er bara, en af hverju ætti verið öðru í Íslandmaði? En það er sem sagt ekki leyfilegt að setja lyf í fóður nema frá gegn með lyfseðlið og þá var það hans sem er þá að brota ef hann er notað á hann að háttuna að lækna það var svo sér skýrt Já, takk bara fyrir góðum fyrirlestur og alveg einhvern sem varst í túnaréttum en ég ætti spurði að þú sýndir hvernig að tilfelli MRS-ara sem sá Mósa-tilfelli mönnum eru þessi baktur stofnunagreindir en kontalið skiptir máli til að geta sagt mögulega til uppruna þessara sýkinga þessi stofnunagreindir eftir hvort þetta sé spítala Mósa eða búfjartengdu Mósa Já, við höfum gert það Við hefum ekki séð það að þessi klónar sem við greinum, þetta er svo kvöldu spa-típu greining, hún er náttúrulega ekki eins fullkomin eins og gera helginaræðgreiningu sem mennur farin að gera miklu meira að, en allavega þessi klónar sem eru algengir að vera að koma, það er ekki svona þekktir dýraklónar, en sem betur fer því að við veitum ekki til þess að þeir séu komni til Íslands, þannig að En þetta er með Mósana að það er ekki bara það þessi að koma af spítölum erlendis frá því miður þá er þetta líka sjúklingar sem hafa kannski eitt verið í útlöndum. En þeir eru þá yfirleitt ekki eins slæmir, ekki eins fjölónamir eftir þessi að koma kannski frá erlendis sjúkrahúsum. En þú hefur grunum að Mósa hafi myndast á Íslandi við sýklalyfja notkun bara sem sagt heim og þú tilbúin frá það? Hugsanlega, já, eða þá að ánum með skynin hafi flust í og eru semst að bara að dreifa sér. Utan spítala það er sama þróun að hefur verið í öllum öðrum löndum að hlutfall svona Mósa utan spítala hefur verið aukast hlutfallslega og nákvæmlega sama er að gerast með ónæmið í E. coli og þeim börtunum að það er að gerast miklu hraðar og miklu alvarlegar ónæmi. Með svona, ef þú deistaklingur sem fær í því, hérna, al ónæmi, sem við ekkert er hægt að gera við og þú berð hann í þér. Já. Og, minna, getur þú bara verið með hann og svo veikist þú og það var ekkert að gera. Já. Já, ég, hérna, það var um tíma. Það er algengt, sko, algengt. Ég veit ekki hvað þetta er algengt, það er mjög erfitt að vita það. Þetta gerist reglulega. Og ég bara vitna í myndband sem var heima síðu Evrósku sóttvarnaminnstöðrunnar, ég ætlaði fyrir tveimur árum síðan. Það var viðtal við Ástrala sem var lengi á gjörgæslunar dauðanlífi en lifið af sem betur fyrir að hann hafði verið á ferðalagi á Indlandi, fullþrustum aður á, minnum á 50s aldri. Og svo þegar stutt eftir hann kemur heim til Ástralíu þá þurfti hann með stækkun af blöðrúðaskýrsli og hann fór í svona
sýnatöku, blöðruskirtli og í kjálfari fekk hann blóðsýkingu og það er semst alveglega sepsis og hann, var, hann er semst að, veit ég hvað það næsa nokkuð tíman alveg hann lifði það af eftir langa tíma að gjörgjastlinu af því að fekk sýkingu að völdum svona nær alónæmra bakteríu þannig að þetta er bara áhætta sem að við erum að vita af ef við erum að ákveðum að fara til Indlands eða Kína eða Tyrklands eða Egyptalands eða þessum löndu þessum þetta er vandamál þetta er bara nýtt fyrir okkur Hvernig séð þú fyrir þér eftirlit til svo erum að flytja dulvöktin eins og 11% kjúklingakjötinu sem erum að neyta hérna og 10% af svínakjötinu og 25% af nautakjötinu Hvernig séð þú fyrir þér eftirlit með þessu, nú er ekki svo gott að þú erum við ákveðna reglur um innflutninga og ámælum og sem við höfum verið gagnrýtt og fyrir Hvernig að það koma eftirlit til þessu með videóna? Já, ég veit þetta. Það er eitthvað strax út af borðinu eins og annað sem við höfum að reyna að sendja. Sko það er rauninni, ef við ætlum að vera, hugsa bara íslensk landbúnað og heilbrigð okkar, þá myndum við bara banna innflutningin. En ég veit að það er kannski ekki raunhæft. Og næstasti frá að þá er bara fyrsta lagi verðin að ekki bara nema að fylgja löggjöf Evrópusambandsins með því að leita að ónæmi í mat og í dýrum sem við erum ekki að gera við erum ekki að ganga eins langt eins og Evrópusambandi fer fram á í leita á sýklalyfjaónæmi í dýrum og matvælum við erum ekki að fylgja reglunni og þannig að hér innan þess hvað þá að ganga eins langt við getum bara, það sem ég myndi mæla með myndi bara gera eins og Norðurlöndin er að gera þau eru að gera miklu meira heldur en krafist þeirra löggjöf Evrópusambandsins já, með eigin framleiðslu með bæði eigin og innflutti Já. En það er líka enga reglur gerður sem spanna sölu á mósa kjöti sko. Nei. En svo er það náttúrulega líka þannig að það er náttúrulega áriðandi að maður getur ekki að vita er ég að kaupa íslenskan kjúkling eða er ég að kaupa innfluttan kjúkling. Þannig að það getur maður bara sagt, ég ætla ekki að kaupa hann innflutna kjúklinga, það getur ekki að taka neina áhættu, það er ekki takk. Nei, ég er bara, þetta er svo mikill þrýstingur frá peningablónu, sko, að við verðum að upplýsa neytendur um þetta vandamál, þannig að það komið þrýstingur. Það má ekki gera greina með það hvort þú ert með innlenda framleiðslu eða innflutt. Einmitt. Það er ábæður bara til bú og þú mútur taka í kjöp, kjöpvapningar og þú mátt ekki til að taka sérstaklega fyrir innlenda framleiðslu eða innflutt. Er það krafa frá Evrópusambandsins? Er það krafa frá Evrópusambandsins? Og við raunum eitthvað sem að Ísland áhugaðast eða það er ekki að gera við mútur komið að mikið Það er margtist í kjötum, það er aðeins byrja núna með skýmur greiðisbjóðs. En þetta er uppfyrðu. Ég verður búin að kýta því kjöt. Já, ég er að segja frá skaðan í skýmur. Við erum komið að vörðin í landi og við erum komið að við greiðum. Nei, ég þarf ekki að það er ekki fyrir frá reglum. Nei, nei. Til þess að útskýra að þessi, að það sem hann Kristín er að segja, þetta er alveg hárrétt. Ísland hefur ekki innleitt reglugerð sem hefur, er að gera kröfu á okkur eins og að mönnum menn að auka vöktun á þessum bakteríum. Það er bara einfallega að þetta kosta peninga og það er ekki skilvík. Ég fyrir bara að skýra fyrir einu síðan, síðustu skilabóðum verði ekki innleitt strax vandi fjármál. Já. Já, það er spurning. Já, ég erum bara að fá takk til að orða, ég er ekki fóða svo heiti við að kemur ráðarleikinn, það er fjárlega tillaga sem eða við leikur fyrir tillaguna og skertir fjármagni fyrir þetta fyrir árið 2017. Það hafði ekki verið óskað eftir fjármagni og þess að við vissum ekki að væri kostnaður byggjandi þessar reglugerði yfir þannig. Þannig að það er verið að bræðast því. Það er gott að heyra. Það er líka í smíðum reglugerði um uppruna merkingar. Sem að við væntum að verði komin til, komin gildi
í febrúar næsta ári. Það tilkynningarferli sem við þurfum að fara í gegnum eftirlitsstofnun EFTA. Og þessi reglugerð byggir á reglugerð Evrópusambandsins um sama efni. Við erum með hérna uppruna kröfu í dag varðandi nautakjöt. En þessi nýja reglugerð mun þá taka á alifuglakjöti, hún mun taka á svínakjöti og hún mun taka á þetta lambakjöti. Frábært þeirra, má ég spyrja eitt í því sambandi. Ef að varan flutt inn frá Evrópusambandinu, getur við þá fengið að vita hvort hún frá Spáni eða Noregi? Það á að taka því með, það nýja reglugerð að taka á því. Já, því að innan Evrópusambandsins það má það ekki endi. Er það ekki rétt að meira? Það er ekki rétt að meira. Já. Það er hérna, þetta er ekkert sko grín, sko það er talað það að hérna, svo bæti einu við restina, það er hérna það þekkt á spítulum að það sem hefur orðið mjög hátt ónæmi og það mikið að menn er bara við vandræðum með þetta sýningar, þá hafa menn stundum að hætta að nota tiltekið sýklalyf eða bara flokka algjörlega og mjög fljótt þá fara þessu ónæmi bakteríu í burtu. En það er bara að því að það er alltaf að koma sjúklingar inn með næma bakteríur og það er í keppni við þessar ónæmi og þá fara þessu ónæmi. En núna ef umhverfið allt í kringum okkur er orðið svona mengað af sýklalyfjum og við hættum að nota sýklalyfin, þá er ekkert víst ástandið lægist vegna þess að okkur vantar þessa næmu til þess að það komi í staðinn. Þess vegna held ég að hérna að íslenskar afurðir landbúnaðarafurðir eigi eftir að vera gríðilega verðmætar í framtíðinni ef okkur telst að halda þessa sérstöðu. Og ég verð með eitthvað svona smá grín sem ég var að tala við kollegana, en sem er kannski ekki algjörlega bara grín, að það er að stofna Nordic Shit Bank. Það er að segja að geyma saur úr Norðurlandabúum og flytja út. Transplant á næmum bakteríum. Einhverjum fleiri spurningar? Maður gerir skipið. Er ekki þá þakkum hann við kennari?